What about your phone? You never know. Ask anybody, yalla. I mean, di man dem turn off di service and a buck di man dem buck di phone. A what? And dem turn off di service down deh. Yuh seh if yuh down deh and if somebody call yuh, no, dat di man dem do. Yuh haffi put it pon speaker. Or what, dem hear everything weh somebody a seh to yuh. Yeah. So dem overall, dem listen yuh arguing. Yuh see mi respond. But now when I time I lock mi lock on my phone. Dem all go country and tell Marion seh mi dead. Yeah. Yuh seh if nuh be a thief, why mi woulda nuh get to go bail? Come on a farm. Mi come on a farm, come sell all baby Pampers and dem something deh. So, yeah. And dem something deh. Where yuh a thief? From a girl, no? No, no town. Di man dem, di man dem. And some more young girl like mi. Dem broke di container dem. Yeah. Wash up. Di Igloo container dem, dem broke. And rob di people dem. And some soldier and police dem down deh. Yuh see how much blackberry dem tek, bro? One a dem got chip. Let me take a blackberry now. Okay, please. What you mean? Amount a soldier and police dem down a dat. And Korean inna people dem call curfew. Nobody inna yah come out, yah come out with reason. Nobody couldn't go in deh no time go look no store fi go back inna yard. Nah ask nobody dat. Di amount a gunshot a reach di people dem. This one a time, this one a time mi a tell yuh mi deh a one place and mi a tell yuh seh every hour mi never move. But I move, mi a seh, yuh know what, mi a tell yuh. She a Nah, nah, man. Believe her, man. So what yuh, we arrest some dem, yuh know. No, man. I'm going to be But yeah, give me the phone. Don't have me the phone. Mommy, I said that. Man, I hear mi a listen something. Hear yuh tell me about that. Interested fi hear tune when mi a go drop down. Everybody a contact, contact everybody. Oh, look here now. Seh him inna stay inna deh. Me and my cousin down deh. And him chop, and him couldn't come out. And him nuh down inna garden, and him chop and couldn't come out. A phone call him coulda use and mek. And seh, so, him get food and get Pampers. Dat a big lie, too. But nah, man. Oh, man, inna Pampers. Oh, I hear much bomb she drop. What yuh mean? Be a gun back.